I can't believe this is the finale. She's got a fire, but she plays it cool. Dangle beer breaking all the rules. Heart so big, but she never fold. Game face on, and her soul is gold. Near Dolly Dangle, light up the screen. Move so smooth like a movie scene. Bare with heart, but she fierce and clean. This is her world, this is her dream. What's up? I'm Dongo here at Good Girl Flick, and it is the finale of ClaireBell. I am seriously not ready at all. We left off in a very sad place. Belle's getting released. Davika's character, which I still don't know the name, finally opening up her brother's phone to see what kind of stuff is in there. And I'm hoping that that would help Mabel's case. And then, of course, the warden is not happy, but yeah, he wasn't having that. And then we left where Didi's falling in love with the sun, and Kay is just out of control. We'll see how it all turns out, but I am so sad that this is the last episode. I swear 8 episodes are not enough. If fine, have it be 8 episodes, but give me a season 2. With this kind of cinematography and writing, you can continue the story out there. How are they gonna rehabilitate? You know what? Let's stop guessing and let's find out right now. Let's go. God, this was such a good series. What's gonna happen? I have no idea. I can't even put in any predictions right now, except what I've mentioned earlier, butเรายังไม่พร้อมเลยอะ เฮ้ยเธอต้องดีใจสิ ไม่ใช่ว่าเราไม่อยากออกไปหรอก แต่พอมันคิดว่า เราจะต้องออกไปโดยที่ไม่มีเธอ มันใจหายอะ yeah. เดี๋ยวเธอออกไปอ่ะ สักพักเธอก็ลืมแล้วแหละ No, you are crazy. No way. Pangjie is such a good crier. ถ้านี่เป็นความฝันน่ะ คงเป็นฝันที่ดีที่สุดของเราเลยนะ แล้วก็เหมือนกัน Don't tell me she just left like that. No way. Freedom is not a coincidence. Interesting. ออกไปแล้วหวังว่าจะไม่กลับมาอีกนะครับ แล้วถ้ากลับมาอีกล่ะ ผู้คุมยังจะเป็นคนเดิมหรือเปล่า ต่อให้ใครเป็นคนคุม ผมก็ไม่อยากให้คุณกลับมาอยู่ดีครับ โอเคงั้นฉันจะทำตัวดี ดีแล้วครับ That's a dangerous game. Oh, there was a guard there. Well, yeah, he can't be alone. Why would you do that? Oh no, he didn't. นักโทษมีอะไรหรือเปล่า ฉันท้อง This is interesting. คุณท้องกับใคร ตอนแรกฉันคิดว่ามันเป็นความรักนะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยอะพ่อเธอเป็นคนละคนเลย เอาแต่แรกฉันไม่เอาเด็กออก คุณแม่เอาเด็ก เด็กมันไม่ได้ผิดอะไรหรอก คนที่ผิด ฉันกับพ่อเธอแหละ แล้วหลังจากนี้คุณจะทำยังไงต่อ
He's taking it really well. ตอนนั้นเราได้เงินกันตั้งเยอะ ตอนนั้นก็ตอนนั้นดิวะ ตอนนี้พวกกูก็มีเท่าที่แบ่งให้มึงไปแล้วแหละ มึงก็ไปเอาของคนอื่นมาให้กู ถ้ามึงไม่เอามาให้กูนะ กูจะแฉพวกมึงให้หมด Oh, she's มึ really งจะแฉ going มึงก็ crazy. แฉเลยเก๋ กูไม่ยอมให้มึงเอาเรื่องนี้มาขู่กูแบบนี้แล้ว ขู่มึงเหรอ ถ้ามึงคิดว่ากูขู่มึงก็ลองดู มึงอยากติดคุกปะล่ะ กูทำให้มึงได้นะ มึงเอาเลยเก๋ ติดคุกก็ดีกว่ายอมไม่ท่ามึงแบบเนี้ย พวกมึงโยนขี้มาให้กูติดคุกคนเดียวนะเว้ย มึงยังจะมาพูดจาเฮี้ยๆแบบนี้ใส่กูอีกเหรอ เราไม่ใช่กูหรอ เที่ยวเงินมาให้มึงทุกเดือนแบบเนี้ย มึงรู้ป่ะ ตอนเนี้ยไม่มีใครเข้ามึงแล้ว กูจะทำให้ชีวิตมึงพังเหมือนกู มึงเอาเลยเก๋ ทุกวันนี้ชีวิตกูก็พังจนไม่เหลือเฮียอะไรอยู่แล้ว แต่มึงจำไว้อย่างนึงนะ มึงอย่าหวังว่าจะได้เงินอะไรจากกูอีก สักบาทเดียวกูไม่ให้ เข้าใจปะ Damn. She's slipping down the hill too. She's down the hill. She's at the bottom. Let's see if there's any lower she can go. เฮ้ย มึงจะไปไหน เฮ้ย มึงทำงานให้กูอยู่นะเว้ย มึงจะไปไหน ก็พวกกูกำลังลาออกอยู่นี่ไง ไม่ได้ ทำไม ทำไม หรือมึงอยากจะโดนกูตบ ฮะ มึงแหกตาดูพวกกูด้วย ไม่มีจะแดกแล้ว มึงมันกระจอก And there goes the muscle. พี่ดาวมีคนมาหาจ้า They're back. I don't know why, but Dun was my favorite, like, sister. ฉันอยากจะมาขอโทษพี่ๆอะจ้า พวกฉันผิดไปแล้วจริงๆนะจ๊ะ พวกมึงหักหลังกู กูจะทำให้มึงหลังหักบ้าง ดีคุณแม่อย่าทำไอ้พวกเนี้ยตีไปก็มือเปื้อนเปล่าๆอยากทำบาปละ All the breaks that she had. งั้นกูขอสร้างบาปนิดนึงแล้วกันเนาะ กูยังโมโหไม่หาย Oh, so he's just gonna allow it now? Gosh, I'm scared what's gonna be on this camera. I have a feeling he probably like set up the camera, right? Or something. There has to be some evidence on there. There he goes. He did. He did. Freaking bastard. Oh my god. เราอ่านเล่มนี้ไป2 รอบแล้ว อ่านหลายรอบแล้วยังขำอีกเหรอ แอบขำอยู่นะ แปลกอ่ะ มันจะไปขำได้ไงในเมื่อ เรารู้อยู่แล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แล้วมันจะเป็นมุกไหนอ่ะ บางที พอเราอ่านซ้ำๆอ่ะ เราก็จะรู้ว่าตอนต่อไปเป็นยังไง พอเราเห็นภาพ หรือนึกถึงนะ มันก็จะทำให้เราตลกได้เลยอ่ะ เดี๋ยวเราหาหนังสือใหม่ๆมาไว้ให้เธอดีกว่า ยังไงมุกใหม่ๆก็ดีกว่ามุกเก่าๆเนาะใช่ไหมล่ะ Oh. I'm sorry, but I'd be crying like a baby. Ugh. พวกมึงที่กู้เงินไป ถึงเวลาต้องคืนละ Uh-oh. แล้ว
คนที่ทวงเงินประจำของมึงอะหายไปไหนแล้วล่ะ ต่อไปนี้กูจะเป็นคนทวงเอง พวกมึงต้องจ่าย ไม่งั้นดอกเบี้ยมันจะเพิ่มขึ้น ฉันว่าแกก็ตีสูงไปเถอะ She's about to go into psychosis. เอาเงินกูคืนมา เอาเงินกูคืนมา Ooh. Oh. Man, those sounds. They found some really good ones. Dang. And like that, the debts are cleared. That's crazy. Uh-oh. Look at the look in their eyes. What's gonna happen? What are you gonna do? มึงอยู่เฉยๆเถอะวะสบายใจกว่า เชื่อกู Oh, the pit of my stomach would definitely just drop. ฉันเห็นทุกอย่างในนี้หมดแล้ว ใครจะคิดว่าคนคนหนึ่งจะทำเรื่องเลวร้ายได้มากขนาดนี้แล้วคนคนนั้น คือพี่ชายแท้ๆของฉันเอง พี่สาวเธอเขารักเธอมากเลยนะ Whew. ฉันบอกว่าเธอจะทำเรื่องที่ถูกต้อง Oh, that's crazy. Davika's really good actress. I know she's acted in stuff before, but I've never seen it. So finally, she'll let her see her. หนูอยากพูดความจริงแนตตี้อย่าพูดเรื่องนี้ที่นี่แต่หนูทนไม่ไหวแล้วพี่แคลร์ทนไม่ไหวแล้วอะหนูต้องอยู่กับความรู้สึกผิดไปตลอดแบบนี้เหรอมันคือการตัดสินใจของพี่อย่าห้ามหนูเลยนะผู้ก่อเหตุมาขโมยมือถือของผู้ตายไปเพื่อปกปิดหลักฐาน แต่ตอนเนี้ยเขาได้นำมือถือมาคืนเราเองเพื่อที่จะสู้คดีว่าเป็นการป้องกันตัวแต่จากที่ดูในคลิปนี้นะครับถือว่ามีมูลครับ แล้วผู้หญิงที่ถูกจับในคดีนี้เมื่อหลายปีก่อนล่ะครับ ตอนนี้ทางเรากำลังดำเนินการเพื่อปล่อยตัวเขาออกมาให้เร็วที่สุดพร้อมทั้งจะรีบเสนอมาตรการเยียวยาต่อไปให้เหมาะสมครับ นี่แปลว่าเธอกำลังจะได้ออกจากคุกแล้วใช่ไหม เราไม่อยากให้น้องติดคุกเลยอะแต่เราก็เพิ่งรู้เหมือนกัน ว่าน้องเราไม่เคยมีความสุขกับสิ่งที่เราเลือกเลย Okay. She's got a look in her eye. เธอไม่ดีใจเหรอ จะได้ออกจากคุกไปอยู่ด้วยกันแล้วอะ ดีใจสิ แต่แค่เรารู้สึกแปลกๆอะ Right? เพราะเราไม่รู้ว่าหลังจากนี้
น้องเราจะเจอเหตุการณ์อะไรบ้าง I think they should both be off scot-free, in my opinion. I think the only thing that would stop Claire from getting like set release free is that if she has been in fights, that could add to your sentence, or at least here. That's a แล้วไม่ว่ามันจะ well-behaved เกิดอะไร cat. ขึ้น เราเชื่อว่าเธอจะอยู่เคียงข้างแล้วก็สู้เพื่อเขา แบบที่ทำมาตลอดอะ Is that the same cat from Well's store? Because kind of looks the same. แต่ตอนนี้เธอไม่ต้องอยู่คนเดียวแล้วนะ เพราะเราจะอยู่กับเธอ Okay, what are you gonna do? Uh-oh. แผลที่หน้าไม่พอ You see how Mable switches You're so right, well? Oh my god. กูแค่จะมาแสดงความยินดีกับพวกมึงเฉยๆ กูก็ยินดีกับมึงด้วยนะ ที่มึงได้เจอความรักดีๆ แต่อยากจะเตือนไว้หน่อยว่า หมาบ้า ยังไงก็คือหมาบ้า วันดีคืนดีมันจะแหวงกัดเธอก็ได้นะ ระวังตัวไว้หน่อยละกัน What? Not even. ถ้ากูยังอยู่ มึงทำอะไรเบลไม่ได้หรอก มึงปกป้องคนของมึงตลอดไปไม่ได้หรอก มึงคอยดูก็แล้วกัน What are you gonna do, kid? And to Belle? Didn't you like love her? เกมไม่เหนื่อยเหรอ Seriously. ทำแบบนี้ทำไมอะเรากับแคร์ไปทำอะไรให้เธอ นี่ยังไม่รู้อีกเหรอ ก็เพราะว่าเธอหักหลังเราไงเบล How? เธอหักหลังคนที่รักเธอ เหมือนกับที่ทุกคนมันหักหลังเราอะ นี่มันไม่ใช่ความรักอะมันคือการเห็นแก่ตัว Yeah. At least the revenge part, because, like, I mean, you don't gotta be happy for her, but, like, leave her alone. I mean, right? Like, am I right? Nah, she still got her plans, though. Right? What in there? Okay. What's in there? Oh my gosh. Is she gonna kill the whole prison? I just I don't understand. I don't know what's going on here. It's lost the plot. This girl is crazy. She's crazy, horrible person, but this is like her final. Whoa. Oh. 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 I wonder if she's gonna stop them. Oh my god, they're already eating it though. Wouldn't they already show signs? Yeah. I'm sorry, but they're so funny. Oh my goodness, this is crazy. Mable. No! I don't want none of them. แกล้งเหรอ กินเองก็ได้ค่ะ
So Claire already drank it or ate it. She hasn't eaten it yet. Oh jeez. อร่อยไหม Oh no! I forgot! กินเร็วจนติดคอเลยเหรอ She's allergic to shrimp. What a way to bring that. Oh my. What a way to bring that full circle. เบลไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะว่าคอน เกิดอะไรขึ้น เบลแหกกุ้ง เบล เกิดเรื่องใหญ่ที่โรงอาหารแล้วครับท่าน ตอนนี้เลยครับ เราไม่เป็นไรแค่อย่าทำอะไรนะ เดี๋ยวเราจะได้ขอโทษกัน Oh, what? I'm so stupid. None of this clicked me. Oh my gosh. เก๋ มึงทำอะไรลงไปอ่ะ มึงออกไปก่อน มันกำลังจะมาแล้ว กูบอกให้มึงออกไปไง ออกไป That's why she stays in there. I don't know what it is, but when Claire gets mad, it's just like, yeah. I'm sorry. EpiPen. ต้องรีบส่งตัวไปโรงพยาบาลด่วน เปิดประตูเลย They don't have that like on hand? They don't have the EpiPen on hand? Certainly inmates have allergic มึงทำใช่ไหมไอ้ reactions. เหี้ยกูเองอะพอดีกูรู้มันแพ้กุ้งกูก็เลยอยากรู้มันแพ้แค่ไหนอะเหี้ยมึงทำทำไม ก็กูไม่อยากเห็นพวกมึงออกไปมีความสุขข้างนอกไง Don't do it, Claire. I want you to, but don't do it. Don't do it. มึงเอากูเลยกูไม่เหลือเหี้ยอะไรแล้วมึงเอาเลยมึงเอากูเลย กูจะบอกอะไรมึงให้นะ ต่อให้มึงเก่งแค่ไหนอะมึงก็ปกป้องคนของมึงไม่ได้หรอก ปกป้องน้องสาวมึงไม่ได้ ปกป้องแฟนมึงไม่ได้ This is so intense. I can't even.ต่อให้กูทำเบลตาย มึงก็ทำเฮี้ยอะไรกูไม่ได้อยู่ดีหรอก Don't do it, Claire. Don't do it, Claire. Come on. I know the temptation is there. Don't do it.
Uh-oh. Money! เอาดิ กูเอาแน่ลุกขึ้นมา It's exactly what she wants, Claire. Oh! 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 นี่ขอร้องพ่อมึงลูก Don't kill her! Don't kill her! Oh! Don't do it! Don't, Claire. Please don't, don't. Don't do it. Don't do. Oh my goodness. That's a totally different Claire. Oh my goodness. Oh my. Bell พอแล้วเราขอโทษนะ Look. สิ่งที่คุณทำผมถือว่าเป็นการกระทำที่อุกชะกันเข้าข่ายเป็นการพยายามฆ่าคุณจะต้องถูกขังเดี่ยวและถูกเพิ่มโทษไปอีก3 ปี Yeah. That was bad. I'm surprised she only got 3 years. Because here, that's at least 5. Maybe even 10. Aww. She didn't have any siblings, right? That is so precious right there. Like, she's just happy to be in her. To be in her dad's bed. That's sweet. I love that shirt. I don't know why, but I'm all about simplicity, but that shirt is really cute. So, did she find out what's going? I'm so stressed out. Oh, in a straitjacket. You too. You should resign too, you freaking... พ่อไม่กลัวเหรอให้ผมเข้ามาทำงานที่นี่ Right. แกเป็นอะไรของแกเนี่ยฮะแล้วพ่อต้องกลัวอะไร Wow. พ่อเป็นชู้กับนักโทษทำเขาท้องแล้วยังบอกให้เขาไปทำแท้งอีกพ่อทำเรื่องแบบนี้ลงได้ยังไง นี่พอดใจเย็นๆแล้วฟังพ่อก่อนนะ คือพ่อ Yeah, you're acting too casual about it. I'm sorry. นักโทษคนนั้นเขาจะมีความเป็นคนมากกว่าผู้คุมอย่างพ่ออีก ไอ้พอด Wow. ฉันเป็นพ่อแกนะ You tell him. Tell him. ไอ้พอดหยุดก่อนไอ้พอดพ่อบอกให้หยุดไงไอ้พอดหยุด
here we go. ไว้ที่หน้าอกแล้วนั่งรอเก้าอี้ด้านซ้ายนะคะ อ้าวไง8048 กลับมาเยี่ยมบ้านเหรอ ค่ะ พอดีวันนี้จะมาถามกำหนดการออกของนักโทษหญิงแคลร์ค่ะ Uh-oh. แพรเหรอ ใช่ค่ะ อ้าว นี่ยังไม่รู้อีกเหรอ ว่ามันโดนติดเพิ่มอีก3 ปีอะ Oh my goodness. She didn't. No one told her. Oh. ทำแบบนี้ทำไมอะแคลร์เราแค่ทำในสิ่งที่เราต้องทำ เราทนเห็นมันทำกับเธอแบบนั้นไม่ได้จริงๆอะไม่เป็นไร เรารอได้ เขาบอกว่าอีก3 ปีแป๊บเดียวเอง เดี๋ยวเราก็จะมาเยี่ยมเธอทุกวันแล้วก็ Don't you dare say it, Claire. เบล No. อย่ารอเราเลย เธอพูดบ้าอะไรอะพูดแบบนี้ทำไม โลกของเธออะอยู่ข้างนอกนั่น ส่วนโลกของเราอะอยู่ที่นี่ใครอย่าทำแบบนี้นะ แล้วขอร้องอย่าทำแบบนี้ Honey, Mai. เราไม่อยากให้เธอต้องมาเสียเวลากับเราอะ No, you. Claire. แค่ไม่รักเราแล้วเหรอ God. The acting. No. Come on, you know she's being impulsive. She almost killed Kay. Oh, who knows, right? Yeah, no, she almost killed Kay by being impulsive. Come on. As you should be. As you should be. Don't cry. Don't cry. No, save your tears. Because you didn't care until it came out to surface. Now you want to cry? Get out of here. Get out of here. เดี๋ยวนี้อยู่กับนักโทษหญิงตามลำพังได้แล้วเหรอ ไม่ผิดกฎไง จริงๆก็ไม่ได้หรอกครับ แต่วันนี้เป็นข้อยกเว้น ข้อยกเว้นนั่นแหละ หรือว่าข้อยกเว้นอยากอยู่กับเราใช่ไหม คุณรู้เรื่องหัวหน้าผู้คุมกับพี่คุณไหมครับ อ๋อ พี่ฉันกับไอ้วิชัยอะนะ เขาก็รู้กันหมดทั้งคุกนั่นแหละ หรือยังไม่รู้หรอ วิชัยคือพ่อผมครับ นั่นแปลว่าเราจะไม่ได้เจอกันแล้วใช่ไหม เราจะได้เจอกันข้างนอกก็ได้ คุณก็ทำตัวดีๆ จะได้ออกไปเร็ว Haha, Didi. Get it, her name? Like a play on words. How do they make a prison look so pretty at night? You know? Oh? Well, he's not working there anymore, so. ไปได้ไหมอะ Aw, that's actually really sweet. Like, sister, I'm there for you.
radio right in the face. Sorry. Stop right. You're my starlight, star bright. Aww. Man, I still don't know how this is gonna end. This is crazy. It's so weird seeing her without a uniform. I'm so used to the mint colored uniform. What is she doing there? By the way, she looks gorgeous. Ew. Bill ไม่อยากมีอะไรติดค้างกับพี่อีกอะ เบลรู้ใช่ไหมอะว่าที่เบลออกมาได้อะเพราะพี่ช่วยนะ รู้สิ ก็พี่บีมมาหาเบลก่อนที่จะไปสารภาพกับตำรวจอะ ไอบีไปหามันไปหาทำไมครับมันพูดอะไรมัน หลักๆก็มาขอโทษ แล้วก็บอกว่ายาในกระเป๋าเบลวันนั้นอะเขาไม่ได้เป็นคนเอามา จะว่าไป ตอนนี้เขาก็ติดคุกแทนพี่อยู่ เหมือนกับที่เบลโดนไง พี่เป็นคนเอายาไปที่งานวันนั้น เผลอๆตอนนี้พี่กำลังเมาอยู่ด้วยซ้ำ แล้วเบลต้องการอะไรจากพี่ต้องการอะไรอีกอะ Take accountability. พี่ก็ทำทุกอย่างให้เบลแล้วอะพี่ต้องลากเพื่อนสนิทพี่ไปเข้าคุกเพื่อช่วยเบลอะ งั้นเบลขอบคุณพี่ก็ได้ ขอบคุณนะคะสำหรับช่วงเวลาดีๆที่ส่งเบลเข้าคุกแทน จากความขี้ขลาดที่ไม่กล้าแม้แต่จะยอมรับผิดของตัวเอง Didn't I say that? Freaking coward. เอาแต่หลบหลังพ่อไปวันๆ Oh! Hell no. How freaking dare you? Yeah, you would. You would, you coward. Because a coward would do that. Yeah. Just like your dad. Oof, that was risky there to go there though. Alone. Where's his dad? Considering all the things that, well, the friend took the fall. คือโต๊ะตัวนั้นอ่ะมันจะมีลิ้นชักแล้วในลิ้นชักนั้นมันจะมีช่องแบบช่องใส่ยาอยู่ข้างล่างพอเปิดขึ้นมาปุ๊บจะมียาเต็มไปหมดเลย So that means that top is still scot free if he took all the drug. I mean, if the friend took the fall. Belle, what are you doing? Belle, what is this? What is going on? This is... Oh my god. Bro fell asleep. Started a fire so they could find the drugs. Oh my goodness.ตกลงนี่ของน้องใช่ไหมใช่ของน้องไหม
At least go out with a little bit of. ผมอยากโทรหาพ่อ Oh my god. Nope. Coward to the end. But Belle. Yep. People think. Yep. See, you don't think I'm gonna read y'all's comments, but yep, it's true. Y'all think Belle's the quiet, like not capable of committing the crime? She is very much capable. Of course, she kept it. ได้เจอกันแค่นี้ ก็ดีมากแล้วนะ It really is. It really does feel like a dream. It really does. They really made it feel like a dream. Like this wasn't real. Like did they even happen? I need to go rewatch episodes 1 through 5 because like, was it real? I have to remind myself right now. Oh, bro. That is brilliant. What a great visual. Is that the flower garden? วันนี้ทำได้ดีมาก Yes chef เหนื่อยชิบหายมาพี่สาวฉันช่วยถือไม่ต้องโตแล้วทำเองได้โอ้ยมีพัฒนาการไอ้นี่มันบอกว่ามันอยากทำตัวดีๆจะได้ออกไปเจอพ่อด้วยไวไม่ต้องมาแซวเลยพ่อถึงแล้วไม่คิดจะขอโทษหน่อยหรอ สงสัยจะไม่รู้จักพวกกู Oh my god, there she is! ที่หลังก็เดินระวังหน่อยแล้วกันคราวหลังจะระวังให้มากกว่านี้นะ ขอโทษจริงๆ เฮ้ยเหรอ เพิ่งย้ายมาใหม่อ่ะ อย่าซ่ามากนะมึง บุหรี่กูได้ยัง ชักช้าอีห่ามาเร็ว Best cameo ever. นั่งลงตัดเล็บให้กูด้วย นั่งลงดิ อย่าให้เจ็บนะมึง เจ็บกูเอาตายเลยอีห่าเนี่ยตัดสิ วันนี้พ้นโทษแล้วนี่ เลิกดูแลสวนแล้วละมั้ง ไม่ได้หรอก เดี๋ยววิญญาณป้าพรแกบ่นกว่าพวกมันจะบานให้แกได้เห็น In the end, she still freaking thought about popcorn. She's like, I'm taking the cat. Bet you that cat's heavy. He's a little chunklers. Oh, that's so pretty. She did it. She did it with her lover bell. I almost said Pangjie. She did it with her bells. Help. โอ้ยอยู่สองมือเลยเหรอ ว้า อันนี้ล่ะ อันนี้บินได้ไหมเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้แล้วอ่ะเดี๋ยวลองซ่อนดูสิอันนี้ดีกว่า นี่เดี๋ยวทำให้บินนะ ไปแกะมาแล้วนี่ไปนู่นแล้ว That's so crazy when they have babies in prison like that. I'm surprised her mother didn't take the baby, but like, I mean, I wouldn't want to burden an older woman like that. She looked like she was in her 70s. Everybody grew to love her.
I bet you the transition from going to jail to like back to life is like so hard sometimes, especially if you're like that caliber. Stop. Wow. What a masterpiece this was. Cardi B. Let me start with the short list. Overall, pros and cons. There are almost no cons, okay? And I'm gonna start with that because it's the shortest list. It's not even a con. This is the only thing for me, in my opinion, that made it almost perfect. But I may have missed it. I don't know. Let me just relook because yeah, I think it just skips. Just give me a second to follow through real quick. Yeah, I just looked over episode 7 just to verify. It's the story of Kay. We all knew Kay was gonna go psychotic. The power got to her head, the rejection from Bell, and then literally losing everything is bound to crack somebody's psychosis for sure. From episode 7 to episode 8, you don't see that just one little piece of where she loses it all. Y'all can correct me in the comments. It goes straight to Dao setting up a whole scheme to get Kay by herself without her bodyguards and stuff like that to basically shank her and get her off the throne. And then that's it from episode 7. It doesn't mention anything else. But then on episode 8, as far as Kay's story is that she meets with the guy already disheveled and like pretty much asking for more money, which in my opinion didn't really transition, or the continuity of that didn't really match. I'm like, okay, what happened in between? What happened to the money? They could have just added something a little bit in there, but I can understand they were already at an hour and 15 minutes with this episode. So that's the only thing I wish they could have just did a little better, because
The story of Ke was done so well, and them just missing that one little minute detail really didn't affect me much, but it's just like, I just wish I just had that little more backstory. It would have put the cherry on top. And since they didn't show that, now that's kind of unresolved for me, and that's always going to be back in my head. This is literally Harmony's secret and May with her dad. Y'all remember? The man literally faked an illness to get her daughter to focus. You never heard back from that. Like, did she ever find out? That just shows the dark side of the guy that he never showed anybody, and he got away with it. But imagine if another rival or competition comes in, what's he gonna do? Poor May doesn't even know, and it was so unresolved. So that's gonna always be in the back of my head. And then the second con, I just did not like that we got the the playback of the scene of Cream getting assaulted. I didn't think that was necessary, in my opinion. I don't know why. I mean, I understand it really gives into the emotions in that moment about the sister finding out about her, how much of a monster her brother is, but that crap is very triggering. I think they really did enough with just showing that he set up the camera. I don't know. That's just me. I don't think it's necessary, especially to go into that much detail. But you get the point. Those were the only two cons I had. I think Belle, the real life Belle who played Ke, she did such a phenomenal job playing that character. I loved the way she talked about it on her TikTok. You should really watch one of her TikToks. I forgot which one it was. And she was just talking about how she had to get into the mindset of someone like that. And it's her first time playing like the villain. She's very wise. She was very eloquent in how she said it. It was great. And the whole poisoning thing, I swear, I am so lost in these plots. It's because when I go into these series, I don't assume anything. I just let the plot fold out, because if you become one of those people, you start guessing everything, it becomes no fun. You start to know the story, you start to see the patterns, and that's fine. So that's why I'm like still always like a little lost, because I'm like, okay, where are you going with this? Because I'm not really thinking about where it's going with this, right? I'm just letting it unfold. And so the whole shrimp and the whole thing that Ke basically poisoned her, that was crazy. I thought she was trying to poison the whole cafeteria, and it didn't click. That little simple line in the very first episode would come to play in the very last episode. And I'm not gonna lie, I was definitely kind of satisfied that Claire kicked the crap out of Ke. I didn't want her to, obviously, because why? It's gonna add on to her years in prison. She could have avoided. She could have been with Belle so much sooner if she just hadn't hit Ke. And that would have been the biggest revenge, in my opinion. But I don't know. It's just like Ke knew what to do to get inside Claire's head. And I don't know why. Like I said, I think I mentioned it during the scene. This Claire, Mable, made her look scary. You got like that different feel. And, the whole Claire telling Belle to like not wait for her. I'm sorry. I mean, I would have cried too and like been in my emotions, but you think I'm gonna listen to you? You think I'm gonna listen to you and tell you that if I found literally the love of my life the way they did in that cell, you think I'm gonna listen to you? No, I am gonna wait 3, 10, 20 years. I don't care. I got plenty of time. Well, in the general sense of it all, not like in the whole life. Just life can just send a boulder in your life. That was sad. I am happy with how the warden left. He obviously really deserved to leave. I just wanted to know what would happen with him and his wife. I think it's obvious what would happen. I think the son's going to tell the wife's going to divorce him, and who knows what's going to happen after that. And then things get really, really interesting. And you guys mentioned it in the comments, and which I totally read all the time. I know I don't get back to all of them, but I do read them. And I think Little Joe said it best in the comment that, everybody perceives Belle as this like really soft, good-natured, and innocent young woman, right? They see her as kind of the calm one. But it's fun and interesting that that's not the case. What puts the hammer to the nail is when
She burns Top's house down. Like, like, what was that? It just shows how much of a little bit of I wouldn't say a rabid dog, but like a kooky cat Belle is too. Are these people bad? No, they're still good people. But it was just her enjoying some mama noodles right in front of that burning house that really just was like, she's just as crazy as Claire. She's just as crazy as Claire, and they're perfect for each other. And then I did like how they ended with Top. In the end, he didn't change. There was no character growth for him. He pretty much stayed the same from the beginning. The moment he said, I need to call my dad. They did that for a reason, because they gave him a chance to at least take accountability for something, to rebuild his character and maybe possibly change into a better person. But he didn't take it. He didn't take that opportunity. And then they spoiled it for me, guys. They did. And I know who Charlotte Austin is. I can recognize her in any picture if it's shown to me. Even at like a quick glance and it's blurry. Like, I know who she is. This is what happened. I saw the picture, and the moment I even laid my eye pupil on it, my gaze on it, I like scrolled. But even then, it was too late. I already knew who that was. Yeah, seeing Charlotte in there, even though it was great, and even though it was kind of crazy because she's a lot taller than them, I loved it. Charlotte really needs to get into more roles. Like, she really does. But that was a great cameo. What would have been even better is if like you had Charlotte not drop something on Dee Dee, and then about to get into this like tussle with her, but then Inkfoot comes in and protects her like Claire. That would have been so cool. That would have been crazy. I think people would have flipped, but of course I'm sure people were like, that's money. That was so fun to have Charlotte Austin in there. And then the ending was great. I really wish they would have stayed more on the present day Claire and Belle, but in the end it still got the idea that they found each other again. She got a resolution with her parents. That's good. But I can't believe it's over. Devika has talked about that she's already starting other ideas, that they're in the works, but they are gonna take time. And if she's gonna keep like putting stuff like this out, let her have all the time that she needs. This one is going to be remembered forever. People are probably saying, well, all of them are going to be remembered. Really? Do y'all know I'm Your Moon? I don't think so. I'm Your Moon was something else. It really was. Like I said, I will find joy in any jail. Pretty much. Again, so yes, this show was great. Phenomenal. Like I said, 9.5 out of 10, 4.5 out of 5. 4.5 out of 5 if you're doing whichever one you're doing. Recommend? Yes. I will be giving trigger warnings though. But per usual, guys, thank you so much for joining me through this series. This series was amazing, and I'm glad that I got to enjoy it with you guys. I'm glad that I got to laugh, cry, but it's been so great. And I appreciate every single one of you that stopped by, liked, subscribed, or commented. Y'all are the best. I'm Dango here at Good Girl Flicks. See you next time. Bye.